Tadwilt akini srid seg Tizi Uzzu, anda ad d-nawi ɣef snat temsal, ma tebɣam. Tamezwarut d tin yeɛnan tuɣalin-agi n JSK, tuɣal-d tejhed, akken diɣen ɣef leɛwayed-nneɣ n zik, tmurt n Leqbayel, ar wanda ssawḍent, d acu diɣenni, amek i tent-nettɛic tura, gar zik d tura, d acu i d lferq. Ihi, acu bɣiɣ ad t-id-iniɣ, aṭas i d-yessawalen, i d-ixedmen les remarques ɣef le son, aql-i ttqellibeɣ amek ara d-afeɣ ttawil akken ad nqeɛɛed le son, anda nezmer ad nexdem tadwilt en direct, anda kul yiwen yezmer ad d-yekki, akken nezmer diɣenni ad t-id-nuqem. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, yella numéro i d-nefka s Viber, tzemrem ad d-tessiwlem ɣur-s, wakini d 07 72 13 88 88. Donc, tzemrem ad d-tessiwlem ar dinna, wadim ṛṛay-nwen ɣef tuɣalin-agi n iǧehden n la JSK, akked diɣenni ad d-tawim ɣef leɛwayed-nneɣ, ma beddlent, amek i beddlent, anda tteddunt, ma d lɛali-tent tura neɣ zik i d lɛali-tent, kul yiwen yezmer ad d-yawi ɣef wayakini, ad d-isiwel ar 07 72 13 88 88. Nekkini bniɣ akka ad qqimeɣ yid-wen azal n ssaɛa, ma yella ssawlem-d, ma teqwam wid d-issawlen, ma yella drus, ad ṭṭfeɣ akka nnefṣ n ssaɛa, ad d-fkeɣ kra n yisallen icudden ɣer terbaɛt n ddabex uḍar, la JSK, umbeɛd ad ndewwer ɣer wayen nniḍen. Ihi, ttwaliɣ tura i d-tettawḍem akkit, ad nezdi ciṭuḥ i lhedra, ma kecmen-d maximum. Aql-aken 10 yid-wen, ur ẓriɣ ara, normalement tsellem-iyi-d akkagi. Ad nwali tura s Viber, ma yella tebɣam ad d-tessiwlem, neɣ ttawil n tilifun, ma d akini i tmurt, ar 07 72 13 88 88. Nniɣ-awen d acu ara d-nehder. Ata yella yiwen d amezwaru ad d-yessiwel, ad nseyyi ad nefṣer yid-s. Alu? Mselxir, ɛeslama-k. Wallah, ça va, lḥemdullah. Iyi teǧǧeḍ kan dqiqa bac ad k-id-sɛeddiɣ, ad serseɣ tilifun akka ar dihina, ad d-xedmeɣ hna, qrib ttbrikuliɣ, ḥader, ḥader, c'est pas une grande station, aql-i deg uxxam, serseɣ les micros d winnat, voilà. Tura ad t-id-xedmeɣ, thedreḍ. Voilà. Alors. Hḍer kan. Lxiq. Atan JSK tura, yettaweḍ-aɣ-id lexbar-is, kullec, Allah yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Eh ben, merci. Allah yeɛṭik ṣṣeḥḥa. D acu ara d-tiniḍ i la JSK, tufrar-d mliḥ tineggura-yakini? Ma d acḥal aya. Ilindi akk, Allah, meḥsub, ara ɛessefcel. Ma tura ma yebɣa Rebbi, wellah ar ṭṭrad-yan, ur nettmenni mazal ar zdat, axaṭer c'est des jeunes, ilaq s leɛqel, s leɛqel, ilaq ara lɣaci ad ḥemqen. Oui. S leɛqel, s leɛqel, wellah, ncallah ara tt-id-iqqed, nehni n zik neɣ akteṛ. Ini-yi-d kan, ini-yi-d kan. Tesleḍ-iyi-d mliḥ akkagi, ṣṣut-iw yetteffeɣ-d, ça va? Aha, selleɣ-ak-in très, très bien. Eh ben, très bien, ihi. Ini-yi-d kan, ansa d-tessawaleḍ keččini? Anta lǧiha? Deg Ɛeẓẓugen. Deg Ɛeẓẓugen, xyar nnas. Oui. Amek i truḥeḍ-d kan wass ar la JSK, neɣ ur d-truḥeḍ ara, neɣ tettwaliḍ kan mebɛid? Tura k-id-iniɣ ma zik lɛa nruḥ. Tura meqqrit ciṭuḥ, presque 74 sna. Amek nekkini aql-i stiriɣ i lestad, u nekki meqqreɣ. Mais ruḥeɣ, yeɛni, yewwi-yi wul-iw, mmektaɣ-d akkit taswiɛt-nni n zik, n Dali Racid, akkit. Tura surtout la xedmen ṛṛay lɛali, surtout s les familles, kullec. Oui. Ncallah ad nṣubb. Eh ben, très bien. Wellah, ferḥen les jeunes-agi. Oui. Ayen ad diɣ le président, yeɛṭi ṣṣeḥḥa, l'entourage, les anciens, ayen ad vraiment, wellah, c'est un plaisir. Oui. D acu i twalaḍ i Mellal? D acu i d-yewwi? Tessawaḍeḍ-aɣ-id lexbar. Ah ben, merci, ça nous encourage, ɛla kulli ḥal, ça m'encourage, wid nekki ad kemmleɣ, tant que zemreɣ ad kemmleɣ, tant que diɣen ur d-nettaf ara iɛekkiren deg umkan, xaṭer lmuckel diɣen-nni d iɛekkiren, tiswiɛin i nezmer ad ten-id-naf, hada ma kan, c'est tout. Allah yeɛṭik ṣṣeḥḥa, nniɣ-ak-id vraiment, c'est un plaisir. Eh ben, très bien. Ama des supporters, ama vraiment, c'est un plaisir. Am akken dinna i nella, nettwali kullec. Nekkini atan xedmeɣ yiwen le site, semmaɣ-as, bon, le nom de domaine, yeɛni mi ara t-id-yekcem yiwen ɣur-s, c'est le journal de tizi.com. Mais lḥaqiqa semmaɣ-as les supporters la JSK, ama d iqdimen, ama d ijdiden, anda sdukkuleɣ-d akkit lexbarat i yeɛnan la JSK, à titre indépendant, hein. Nekkini, bon, ttruḥuɣ akka ar ṣḥab la JSK, ama la direction, ama le stade, mais xeddmeɣ leḥwayeǧ-agi à titre indépendant, ttawiɣ-d sya u sya, voilà. Donc, tzemreḍ, ur ẓriɣ ara ma tessneḍ le site-akini, le journal de Tizi, comme ça se prononce, le journal de tizi.com. Naɛam? Nniɣ-ak-id, ufiɣ-t justement, les vidéos-nni, axaṭer toujours, kul ass smeḥsiseɣ-asent akk. Ttawiɣ-d les ara tɛeṣbeḍ-iyi-d, ad twaliḍ. Oui, eh ben, ad ssiɣ ad d-awiɣ les vidéos, imi ara yili le match, imi ara yili, neɣ ma ulac, xeddmeɣ-d akka lexbarat sur vidéo. Nniɣ-ak-id, ttwaliɣ-tent toujours. Eh ben, très bien. Allah yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Eh ben, merci beaucoup. Ncallah ad d-tuɣaleḍ akka de temps à autre, ad d-tekkiḍ yid-neɣ. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ, justement, le deux. Ncallah, toujours. Nekkni, d acu nesɛa, ḥala JSK akked nekkni nessawaḍ-aɣ-id lexbar. Isem-ik i leɛnaya-k, isem-ik? Nekkini, Misawi Rabaḥ. Anwa? Misawi. M E 2 S A O U I. Misawi Rabaḥ. Mesɛud Rabaḥ. D Iɛeẓẓugen akk iya. Neɣ taddart à côté, neɣ? Aql-aɣ di taddart, ǧiha n sbiṭar. Ah, oui, oui, xyar nnas. Ssneɣ-t umkan-nni, ruḥeɣ n yiwen ubrid ar dinna. C'est une grande famille. Dɣa la salle de fête-nni dinna, c'est un cousin, quartier-agi, llan village, quartier kamel akk si ddin, Misawi, twalaḍ, llant supérettes, llant, c'est la famille, nekkni, c'est une grande famille, les Misawi. Oui, oui. Ruḥeɣ n yiwen ubrid ar lǧiha-nni, ur ẓriɣ ara ssix-nni i yewten dinna yeḥbes, neɣ. Justement, d acu i d-ikuzen, aql-aɣ din, awdan dɣa din i zedɣeɣ, acu nekkni, tama-agi ciṭuḥ, wamma sin d ikuzen ad ḥelleɣ nnig d autoroute-nni. Wala ruḥeɣ ar dinna yiwen ubrid, wwiɣ-d ttṣawṛ pour, oui, hein. Oui. Eh ben, ncallah ad yeḥbes, ncallah ad ken-id-indemnisin ma yella. Ixxamen n ccɣel, lqut, ara t-id-iniɣ ar dayen kan. C'est difficile. C'est difficile, ah, tuɛar. Tura mazal yettbuji. Ileḥḥu wakal zik dinna, aṭas n wid ileḥḥu neɣ am d melmi kan? Non, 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 zik ulac ccix, am win asmi d-sɛeddan l'autoroute-nni, imi d-ɣzan lǧiha-nni n wadda, iḥerrek. Xedmen des tuyaux-nni, qqazen, mazal ur ten-ɛemmren ara, dɣa iṣubb, oui, oui, wamma zik ur nesɛi ara nekkni ssix dinna. Tura yeḥbes, tura yeḥbes quand même. Ah, wallah, ixxamen ttbujin tura. Ah oui, hein. Ah, ben, wallah, rani qad yella yiwen n cousin, ireqqeɛ-iten akk akka ciṭuḥ. Akk mi ara kem-llan, wallah, ad tagadeḍ ad tkecmeḍ ar ɣer-sen. Ad d-ifk Rebbi liser ar zdat, ncallah ad iqeɛɛed. Voilà. Eh ben, ṣaḥa, ṛḥem waldik, merci beaucoup imi d-tessawleḍ, monsieur Mesɛudi, yak? Mesɛud. Misawi. Misawi. Misawi, amek akken i tettuɣ nekk d amɣar. Mesɛud, amek? Misawi. Misaoud. Misawi. Ur selleɣ ara mliḥ. Ur selleɣ ara mliḥ. Lmuhim, merci mi d-tessawleḍ. Nekk toujours akken ttlaɛiɣ, ḥemmleɣ ad fkeɣ ṣṣut-iw. Ah ben, ṣaḥa, ṛḥem waldik, ad k-iɛuzz Ṛebbi. Ncallah, ncallah neqdec akka, nkemmel ad neqdec gar-aneɣ, c'est une occasion ad nemyessen, balak ad nwet ɣer ddewṛ ar dinna ar Iɛeẓẓugen, ad d-awiɣ reportage, ad k-in-ssiwleɣ. Ncallah, ncallah, la notiɣ numéro-inek, mi ara nruḥ ɣer dinna, ad k-in-ssiwleɣ, ad d-nawi ttṣawer n dinna, ad k-id-nesteqsi en direct. Anda tella tḥanut? Sɛiɣ taḥanut dinna i lbilat. Ah ben, très bien. Ad k-in-ssiwleɣ, ad d-nemlil, ncallah. Ad k-in-ssiwleɣ. Ma ruḥeɣ ɣer dinna, wala ad k-in-ssiwleɣ, ad nqeṣṣer ciṭuḥ, ad d-nemlil. Ncallah. Ncallah. Eh ben, très bien. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Eh ben, ṣaḥa, ṛḥem waldik, ula d keččini mi d-tessawleḍ. Tanemmirt-ik. Ṣaḥa. Beslama. Ruḥ lehna. Et ben voilà, donc, Mass akken yessawel-aɣ-id deg Iɛeẓẓugen, newwi-d awal, kra ɣef JSK, kra ɣef leɛwayed, f lḥala dihina deg Iɛeẓẓugen, aṭas uya ur qqileɣ ara ar dihina, ẓriɣ kan, yella yewwet yiwen ssix dinna, yewwet déjà d ssix aqdim deg Iɛeẓẓugen, ncallah yeḥbes, ncallah tura ad testabilizim, xedmen-as drainage, u yewwet diɣenni, melmi kan, asmi d-sɛeddan l'autoroute-nni i yewwin ar winat, ar ama d Iɛekkuren, ama d berra Iɛeẓẓugen, mazal yettkemmil ar Iɛekkuren. Diɣenni yewwet ssix dinna, ɛeddaɣ ɣer dinna, ufiɣ kra n yexxamen, vraiment, iḥerrek-iten mliḥ, iḥerrek-iten mliḥ ssix i yewwten dinna. Nettmenni, ncallah, ad d-yili liser fell-as, wa ad thennin imezdaɣ yellan dinna. Tura, ma tebɣam, sya ad d-yessiwel wabɛaḍ-nneɣ, ma tebɣam ad d-awiɣ kra isallen ɣef terbaɛt n ddabex uḍar, la JSK, d acu i d-yeḍran iḍelli, terbeḥ terbaɛt n ddabex uḍar JSK 3 yiswiyen ɣer 2 zdat DRB Tajennant, u d aya yerra-tt la JSK attan en première position, xas yeɛni l'USMA tezmer ad tt-id-teqḍeɛ ma terbeḥ, mazal ssakkaten terbeḥ, tesɛa snat diɣenni temliliyin, ma terbeḥ-itent l'USMA, tezmer ad tɛeddi zdat n JSK. D acu, JSK attan tejhed, tettkemmil ar zdat. Ayen diɣenni i teǧhed JSK, c'est que yeqqel-d, amek ara s-nini, yerra-d, terra-d lwelha ar ɣur-s wid izemren ad tt-ɛawnen, ayen umi qqaren les sponsors. Atan Crif Mellal yestenya akunṭra ar kunṭra nniḍen, mbeɛd Sumam, mbeɛd Cosider, mbeɛd anwi nniḍen i yestenyan. Iḍelli kan, di tṣebḥit, stenyan leɛqed, lemɛawna, mačči d sponsoring, c'est un partenariat, akken d-nnan yimḍebbren n JSK, nnan-ak stenyan yiwen leɛqed partenariat d tkebbanit n tilifun imi qqaren Ooredoo. Ihi, ayakini ad d-yawi akkit idrimen, i s zemren ad xedmen tarbaɛt tameqqrant, akken tid yellan i l'Europe, imahat d JSK ara d-yefken l'exemple ar zdat, ama deg wayakini, leqdic-agi iṣeḥḥan, ama d imferrǧen, nwala imferrǧen n JSK tturebban, vraiment ssefraḥen. Tura tzemreḍ ad truḥeḍ ɣer lestad, balak ad ilin akka yiwen ar wayeḍ akka i izemren ad slin, ad sfesden, mais lketṛa deg-sen tturebban, d arraw n tfamilt merra, ttruḥun, ttnezzihen abalun akken yettlaqa, ttnezzihen-t s tin n leɛqel, am win iruḥen ar spectacle, am win iruḥen ad isel i leɣna, neɣ ayakini d ayen lɛali, amer d lebɣi ad d-ittili akkit di Lezzayer. Ass-agi nesla deg winnat di Lezzayer, imferrǧen n l'USMA, wid n CRB, waqila niwaten, ayakini, wellah ma ilaq ad d-yili, amer ten-id-yehda Rebbi, ad lḥun deg ubrid lɛali i axir. Ihi, wakini i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ass-akini ɣef la JSK. Ma tebɣam ad nɛeddit ar kra n yisallen nniḍen i yeɛnan dakini di temdint n Tizi Wezzu, tella yiwet ṛṛeḥba iḥirafiyen, anda d-rzan azal kter n 90 iḥirafiyen, tḥirafiyin i ixeddmen di ttawilat yemxalafen, wa d lexyaḍa, wa d lmakla, wa d ṣṣelɛa akka tamecṭuḥt, wa wwin-d sselɛa-nsen akken ad deg ujardin public neɣ tibḥirt tameqqrant Colonel Muḥend Ulḥaǧ i d-izgan rrif n uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, i d-yellan, i d-izgan diɣen rrif n lwilaya. Yettwassen ujardin-nni, c'est le seul jardin, ḥaca tibḥirt-agi tameqqrant, neɣ amraḥ akini, anda ttmerriḥen yimdanen, ttreyyiḥen, yeɛni, ḥaca wakini i yeqqimen d azedgan, bedden ɣur-s, ur neẓri ara balak mi yeqreb ar lwilaya, neɣ ur neẓri ara. Lmuhim, d ajardin d lɛali-t, yecbeḥ, yettɣima d azedgan, aṭas i yettruḥun ar dinna, ama d ilemẓiyen, ama d wid meqqren, ttruḥun, xas yeɛni d ilemẓiyen s aṭas i yettarran ar dinna. D acu, imi ara d-tili akka ṛṛeḥba, ɣellqen fell-as, ḥaca iqiṭunen, winat, iḥirafiyen, tḥirafiyin i d-ittilin dinna, anda ttawin sselɛa bac ad zzenzen, u diɣen ad mmlen i yimdanen amek i xeddmen. Nerza ar umkan, ma tebɣam ad twalim yiwet la vidéo dagi, la chaîne akini, yiwet n Lemdeyya, yiwet n tmeṭṭut n Lemdeyya, txeddem d wergaz-is seksu. D acu txeddem? Tettheggi-t-id di tcekkarin, lkilu, aṭas n leṣnaf i tesɛa, tesɛa seksu, lmuhim ad tafem i la vidéo-nni, kter waqila 12 neɣ 11 neɣ 12 lenwaɛ neɣ n ṣṣifat n seksu i teznuzuy. Yella yiwen n seksu teznuzuy-it 45000 i lkilu. U tenna-d, ayak akk ileḥḥu. Txeddem netta d wergaz-is, tufa iman-is, yeɛni ad tt-iwefeq Rebbi ad tkemmel akkagi, d seksu, akka mi nessen, nekkni nessen seksu n temẓin, seksu taberbuct, akk seksu akka nniḍen acebḥan kan, akken ten-nessen. Nettat tewwi-d lenwaɛ, kul yiwen d acu la couleur-ines, d leɛqaqer i s-trennu, tfettel-it akken i seksu, tettak-as udem lɛali, udem nniḍen, le goût nniḍen, ad teččeḍ seksu, meɛna yesɛa udem nniḍen, mačči d seksu-nni kan n temẓin neɣ n ssmid neɣ taberbuct. Taberbuct, tura qlil bac ad tt-id-tafeḍ tberbuct, icba-d Rebbi ur tettnuz ara akk, tellement nettu-tt, zik kan i tt-nsett nekkni. Ihi, takini d lɛali, amer ad tt-xedmen d akken i lwilaya n Tizi Wezzu, ad xedmen seksu s leṣnaf akken txeddem tmeṭṭut akini, d lɛali-t, balak d-yawi ddwa i yimdanen, xaṭer ticki ara teččeḍ kan seksu-nni n ssmid, yezmer lḥal yettɛunnuẓ deg uɛebbuḍ, ur yeshil ara i bnadem. Balak seksu nniḍen yezmer ad t-yuqem, ad t-yečč, u ad t-yesfaydi. Akka am taberbuct, qqaren-ak, Malheureusement, ur tettnuz ara tura, ur tettemlil ara, ilaq s la commande, ilaq ad tweṣṣiḍ bac ad ak-id-awin taberbuct. Taberbuct, d ayen yessiriden aɛebbuḍ, yessiriden aɛebbuḍ, u yettarra ijeɛbuben xeddmen xir. Ihi, rreḥba-yakini tella tmeṭṭut-akini, tzemrem ad twalim reportage i d-wwiɣ deg umkan. Ma tebɣam, awen-t-id-sɛeddiɣ akka tura dagini. Ad syiɣ ad awen-t-id-sɛeddiɣ. Ad awen-t-id-sɛeddiɣ, meɛna ṣṣura ur d-tettbin ara mliḥ. Ad tt-id-twalim, ɛla kulli ḥal, ṣṣura ur d-tettbin ara mliḥ, c'est dommage. Meɛna, c'est vraiment kac ḥaǧa lɛali, c'est une bonne initiative. Ha-tt-a tameṭṭut-akini, une artisane de Médéa. Kan, xedmeɣ-t-id sous forme de reportage. Ad nseyyi ad t-id-nxedm. Aha, mačči d la caméra-yakini, la caméra-yakini. Voilà. Ha-t-a tura. Hada, ad teslem, ad s-id-teslem amek i txeddem tmeṭṭut-agi. Atan reportage ɣur-wen. Voilà. Ticekkarin-agi merra i d-tettwalim d seksu. D acu d seksu s lenwaɛ-is akken txeddmen di lwilaya n Lemdeyya. D ayen i ɣ-d-tessefhem tmeṭṭut-agi i tt-ixeddmen, ara d-twalim, i d-yekkan di rreḥba tis 10 iḥirafiyen i yebdan leqdic-ines ass-agi n wass n letniyen 8 tubeṛ 2018, wala ikemmlen alamma d ass n 18 tubeṛ 2018, di tebḥirt tameqqrant n Colonel Muḥend Ulḥaǧ, di tlemmast n temdint n Tizi Wezzu, rrif uxxam n lwilaya. Nesteqsa-yawen-tt-id, ad s-id-nsel. Kulli, lkuskus, ṭṭɛam, kul ḥaǧa kifac txedmuh, txelṭuh wala? هذا شعير وحده فريك. هذا بلوط مخلط بالقمح. هذا قمح وحده. هذه النخالة، كسكس النخالة. هذا تاع الخروب، دير له القمح. قمح الخروب ما يتفتلش وحده كي ترحيه. هذا تاع البشنة، ثاني مخلط بالقمح، ما يتفتلش وحده. هذا الحموم. واش معنى الحموم؟ هذا الحموم تاع بكري كانوا يديروا تاع العولة تاع المطمورة. يخبوه تاع المطمورة يتخمر. ومن بعد نجبدوه يجي شوية فيه ريحة كيما الحموم. كاين اللي ياكلوا فيه. هذا تاع المغروس. هذا 50% قمح، 50% شعير. هذا تاع العدس. هذا كسكس العدس نديرو فيه العدس والقمح. هذا سميد normal، هذاك عادي، عادي. هذا البرغل، هذا البرغل اللي يديروه شربة، يديروه في بلاصة الدولمة، نقولوا اللي يديروه في بلاصة الروز. هذا مردود، هذه روينة، هذه محمصة صغيرة. هذا دقيق تاع الخروب، هذا زعتر تاع تيزانة، وهذا كسكس. هذا تاع هذا كاع انتوما اللي ديروه؟ كلنا نفعلوا. انت عندك اللي يخدموا معاك؟ ما كانش اللي يخدموا معايا، هو الراجل تاعي برك. الله يبارك. انا نفعل، هو يحرق وينشف. مليح. و ça va تمشي، تمشي؟ نمشي للولايات، نمشي للولايات، وين يعيطوني. وعندك محل باش تبيع ولا؟ عندي في الغرفة الصناعة التقليدية، باب ولاية المدينة. عندي مع الزاد، راني داير l'adresse. وشحال السومة نتاعهم كيما؟ واحد وسومة. Oui. كل واحد وسومة. شكون اللي غالي واللي رخيص؟ اللي غالي تاع البشنة يدير 45000. الكيلو. إيه، الكيلو. وتاع الزعتر يدير 40000. 40000. واللي الرخيص، العادي. الرخيص هذا. العادي. هذا اللي 14000. كاع الناس يديروا. هذا كاع الناس يديروا، هذا شوية. شحال العادي؟ هذا 14000. شحال العادي؟ هذا 14000. هذا تاع العدس 25. 25000. واللي ما ياكلش، اللي ما يحبش ياكل الجوز ياكل الغالي. لازم لهم انا هكذا باش، هاو الزعتر مرحي. هذا زعتر مرحي، انا راه عندي في المدية، ما جبتش في l'emballage غير باه نوري للناس. هذا تاع البشنة. دقيق تاع المشنة، كيف حنا ندير، نخلطو مع القمح باش راهي صحية للعظم. خويا. الدقيق تاع الخروب. الخروب ديما هذا هو وحده. هذا هو الدقيق تاع الخروب. خويا. حنا نحوسو هاد الحاجة ما تتخباش. حنا نموتو. يتعلموا، يتعلموا، إيه. باش وراوها لنا وحنا نوروها لولادنا ولبناتنا إن شاء الله. ما كاينش بزاف اللي يديروها عندكم في المدية؟ كاين اللي يديروا. يبدلوا، يخبزوا قليل وين اللي يشروا. Ça va، يدخل مدخول مليح. لا، لا، الحمد لله، هذا تقليدي، راه كلش صحي. خويا. هذا نقول راه قليل في الولايات، من فوق المدية اللي دخل. ما كاينش البرغل اللي يخدموه من فوق، حنا في المدية برك. حنا الدار اللي ما يكونش فيها البرغل ماهيش دار. هذا تاع العولة. تاع العولة. وهذه روينة ثاني مخدومة بالقمح فري واحد. وكل تاع اليد، ما كاينش تاع الفابريكا ولا تاع الماشينة، كلش تاع اليد. كلش أنا نخدم. طيب، الله يعطيك الصحة. ربي يعاونك. Akka tettwalim dagini, d la carte de visite, Facebook, d numéro n téléphone, i win yebɣan ad yettaṣel d twacult-akini i ixeddmen seksu-yakini, isem-is tmeṭṭut-akini, Qasdi Zuhra. Ihi twalam, d wakin d reportage i d-newwi deg umkan, d yiwet tmeṭṭut n Lemdeyya i d-ixeddmen lenwaɛ-agi n seksu yemxallafen. Lenwaɛ, kul yiwen amek-it, balak yella deg-s ddwa, amer d lebɣi, ula d nekkni ad t-nesɛu akkagi, axaṭer nniɣ-awen nekkni nessen kan seksu n temẓin, seksu n ssmid, n ssmid normal, akk d taberbuct n ccedri, yeɛni ad tt-nečc neɣ ad ɣ-id-tṣiḥ, parce que mačči am zik tura i xeddmen, yesserwaten, zik yella userwat, yella wayen nniḍen. Ihi nettkemmil rreḥba-yakini iḥrafiyen d tḥirafiyin, yettkemmil deg ubraḥ neɣ deg umraḥ, neɣ le jardin public Colonel Muḥend Ulḥaǧ, tlemmast n temdint n Tizi Uzzu. Gar-aneɣ kra n wussan ad yili yiwen diɣen, rreḥba-yaki ad tfak le 13, ass n 13 tuber akken ideg nella, ad tfak kan azekka-nni, le 14, ad d-tili yiwet n tmeɣra tameqqrant, anda ad ttwaxeyyren azal n 10, ad ttwaxeyyrent azal n 10 tudrin icebḥen useggas-agi n 2018, d yiwet n temzizzelt i ixeddem ugraw aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu neɣ l'APW, ad d-tili temzizzelt-akini, ideg i d-kkant kter n 100 tudrin, anda tasqamut i yettqelliben ad d-txeyyer tudrin-agi, 10 tudrin-akini, terza ar 100, kter n 100 tudrin i d-ẓurent deg mois d'avril neɣ mois de mai i bdan leqdic, melmi kan i fuken, i yerzan akkit ɣer tudrin-akini, akken ad d-xeyyren avec des critères bien précis, bac ad d-xeyyren tudrin ara yawin arrazen akini, arrazen gar 200 melyun ar 900 melyun, anda mačči d idrimen ara ten-awin, c'est des programmes, akken nesla, c'est des programmes, taddart ara yawin ass-nni 900 melyun, ad texdem un projet i s ara tessexdem idrimen-akini, une fiche technique. D acu aseggas-akini, agraw aɣerfan n lwilaya yerna i les conditions belli la somme-nni ara tawi taddart, meɛna-s ass-nni 900 melyun, i 900 melyun-akini, 20% ilaq ad ruḥen ar temsalt n twennaḍt neɣ l'environnement. Mačči kan awi-ten bac ad tfinansiḍ, ad d-taɣeḍ ttawil neɣ i taddart neɣ xaṭi, ilaq 20% ad ruḥen ar twennaḍt, axaṭer d timzizzelt n twennaḍt, d timzizzelt i d-isnulfa uselway Rabeḥ Ɛisat, ad t-yerḥem Rebbi, i yemmuten s leɣder, dɣa ussan-akini ara d-yettwasmekti ass ideg t-nɣan s leɣder irebraben neɣ ur neẓri anwa nniḍen i yellan deffir ayakini. Nekni ad s-nini ad t-yerḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Timzizzelt-agi tḥerrek tudrin, tḥerrek mliḥ tudrin ar usezdeg, meɛna xas akkenni tḥerrek ar usezdeg i tudrin, ssizdigen tura tudrin, meɛna berra tudrin, deg iberdan ar tudrin, ya Laṭif, ya Laṭif, mazal aḍeggar iḍumman, mazal tikaniḍin n lbira d ccrab, ad d-yehdu Rebbi wid ittessen, bac ad ḥebsen déjà, ur ttessen ara, diri-t, d lehlak i d-ttawin iman-nsen, u tis snat helken imdanen, imi ara d-ttawin, ad d-ttawin akka, ad ttḍeggiren deg iberdan tikaniḍin-agi, mačči d kra, mačči d kra, yeɛni, ɛajaba, acḥal ttessen, acḥal i ttḍeggiren deg idrimen di ccrab, di lbira, deg iberdan, deg iberdan, amer au moins, amer sɛan ttrebga, au moins, win ay yeswen kra, ad t-id-iṭṭef, ad t-isemlil deg usaci, ad t-yawi ar wanda ttḍeggiren iḍumman, ad t-isers dinna. Amer lebɣi ad d-tili akka lḥala, akken au moins ad yessizdeg. Xas iḍur iman-is neɣ yeswa, d ayen i t-yeɛnan netta, meɛna ur yettḍur ara lɣir. Mlaleɣ-d yiwen deg ubrid n Yilluyen d Buzgan, yeḥka-yi-d amek ttruḥun-d rrif n yigris, ad swen, ad s-ttḍeggiren ar yigris. Mkul ma ara iruḥ ad d-yefres iger-nni, yettaf acḥal, acḥal i yettaf d tcekkarin i d-yettččar d tkaniḍin n lbira d ccrab, tiswiɛin ijerreḥ deg ufus-is, yeɛni, amer lebɣi ay akk yettili ara. Ihi ad d-tili temzizzelt akini, la finale, lḥaqiqa, temzizzelt akini, anda ad d-frarent 10 tudrin deg uxxam umezgun Kateb Yasin, n daki temdint n Tizi Uzzu, ass n 14 akini Tubeṛ, ad tebdu tmeɣra-yakini, ma nezmer ad s-nsemmi tameɣra-yakini, temzizzelt akini, ɣef lewhi n 10 waqila, ma ur ɣliṭeɣ ara, ad nkunfirmi deg ussan-agi d-iteddun, ad d-tili temzizzelt akini, ad ḥeḍren, bla ccek, ad ḥeḍren yimḍebbren n lwilaya, ad ḥeḍren 10 tudrin iwumi ara rren tajmilt, wa ad awint arrazen akini i s-izemrent ad kemmlent leqdic-nsent ar zdat. Ihi, d wigi l'événement imeqqranen i yellan ussan akini, xas yeɛni azekka nesla d akini, CCLS neɣ amek i s-qqaren, CLS neɣ amek i s-qqaren, i d-yezgan rrif n ssuq aqdim Tizi Uzzu, aṭas i ileḥḥun ad hedren ɣef ajmaɛ uzemmur aseggas akini. Ɛla ḥsab lexbarat i d-wwin di ṛṛadyu n Tizi Uzzu, d ayen imi nesla, nnan-ak aseggas akini ad yenqes mliḥ uzemmur, nnan-ak ad jemɛen waḥed n 8 imelyan n litrat kan, ilindi 13 imelyan n litrat i d-jemɛen di lwilaya, u akken ixuṣ. Aseggas-agi kter, ḥaca 8 imelyan, ɛla ḥsab akken t-id-nnan srabes tfellaḥt n lwilaya n Tizi Uzzu, di ṛṛadyu-agi n Tizi Uzzu. Ihi ad yenqes uzemmur, u ad yeɣlay, ad yeɣlay, ad yeɣlay, Ad yeɣli lweqt ideg idrimen, qqaren, idrimen xuṣṣen, ad yeɣlay. Ruḥ tura kečči, l'équation akkenni, yezmer ad tt-iqabel. Donc, azemmur aseggas akkenni, mahat ad yaweḍ 100 000, ad yaweḍ 90 000, mahat 80, 90 000, icebba-yi-d Rebbi, ad ten-yaweḍ, ad yaweḍ uzemmur ayakini aseggas akkenni. Ihi, akka walaɣ, ulac wi d-issawlen, aql-aken 23 yid-wen i d-yellan yid-neɣ, akkagi srid. Tura ma yella wi yebɣan ad d-issiwel ar 07 72 13 88 88, tzemrem ad d-tessiwlem, dakini, ɛiwdeɣ awen-id-fkeɣ les références, winna d le site-nneɣ, voilà. Tagi d les références. Site, les références, diɣenni, ma tebɣam ad d-tekkim ar wayakini, yes-wen, voilà. Donc, tura, ma tebɣam ad nesɛeddi cwiya lmusiqa, ad d-uɣaleɣ ɣer lmusiqa n umeddakel-iw, ḥemmleɣ-tt, tinna kan i ḥemmleɣ, chanteur-inu préféré, d Yidir, Yidir Bellali. Nenna-yas ma nezmer ad wen-id-nesɛeddi Saɛid Uzenzani. Ad nẓer kan ma yella ad wen-teɛjeb. Usya ar yimir, ma ad d-yessiwel yiwen akka neɣ sin, ad nehder yid-s. Voilà. Saɛid Uzenzani, mḥayni, Saɛid Uzenzani, mḥayni, Acḥal i telha ddunit a mḥayni, i lukan ulac lmut a mḥayni, iḍes lmakla d tissit a mḥayni, anebdu ccetwa tafsut a mḥayni, aqerru-nneɣ di tcacit a mḥayni, iɛeddan fell-aɣ nettu-t a mḥayni. Saɛid Uzenzani a mḥayni, axir-iyi wezn lfuḍa s uṭabli. Saɛid Uzenzani a mḥayni, axir-iyi wezn lfuḍa s uṭabli. Acḥal i telha ddunit a mḥayni, i lukan ur tettfaka a mḥayni, ilemẓi lakked tlemẓit a mḥayni, i sin ur ttimɣuren ara a mḥayni, ad ttweddun tanefsit a mḥayni, acemma ur ten-ittxaṣṣa ara a mḥayni. Saɛid Uzenzani a mḥayni, axir-iyi wezn lfuḍa s uṭabli. Saɛid Uzenzani a mḥayni, axir-iyi wezn lfuḍa s uṭabli. Acḥal i telha ddunit a mḥayni, a wid d tid ur neẓri a mḥayni, ad nettasal taṣebḥit a mḥayni, ad nettqeggil i ubeḥri a mḥayni, ad nesteɛfu i tameddit a mḥayni, ɛawaz tayri i tziri a mḥayni. Saɛid Uzenzani a mḥayni, axir-iyi wezn lfuḍa s uṭabli. Saɛid Uzenzani a mḥayni, axir-iyi wezn lfuḍa s uṭabli. mḥayni, i lukan ulac lxedma mḥayni. Ad nettḥewwis i lebda mḥayni, iḍes-nneɣ di lexla mḥayni. Leɛtab d lhemm iwumi mḥayni, ur asen-nezmir ara mḥayni. Saɛid Uzenzali mḥayni, xir-iyi wezn lbuṭa s uṭabli. Saɛid Uzenzali mḥayni, xir-iyi wezn lbuṭa s uṭabli. Ziɣen ddunit d tikerrac mḥayni, si zik-ines tessewḥac mḥayni. Iyyaw ad nbedd ay arrac mḥayni, ma neqqim akka ulac mḥayni. Ur ṣaben ara yemcac mḥayni, ur iṭṭiq uqelwac mḥayni. Saɛid Uzenzali mḥayni, xir-iyi wezn lbuṭa s uṭabli. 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 Saɛid Uzenzali mḥayni. Tanemmirt-ik a Yidir, ḥemmleɣ anda teqqareḍ, aqerruy-nneɣ yeccacit. Vraiment, dinna yeɛǧeb-iyi mliḥ ayen akka t-id-tenniḍ. Dɣa wakken i d-yennan bonsoir, bonsoir, mais yeɛgez ad d-yessiwel, F, bonsoir. Ah, tura, keččini, ad d-yessiwel. Ah, tura, taxdem lkuraj, ssiwel-d. Ulac. Eh ben, xlaṣ. Ulac asiwel, apparemment. Ihi, nettkemmil i tedwilt-nneɣ, mazal-aɣ kan qrib rrbeɛ n ssaɛa. Gar-aneɣ rrbeɛ n ssaɛa, ad neḥbes, ad nfak tadwilt-akini, anda newwi-d kra, ḍemɛeɣ wwiɣ-awen-d kra n yisallen icudden ama ɣer la JSK, ama ɣer wayen d-iḍerrun dagi di temdint n Tizi Uzzu. Mazal ad kemmleɣ leqdic-akini ar zdat, balak ssaɛa-yakini n 9 llan wid iɛeggun, balak ur tesɛed ara. Balak ad tt-id-rreɣ ɣer 7 neɣ ɣer 6 tmeddit, ar zdat, ad nwali, ad nwali, ula d kenwi, inwet-d ṛṛay-nwen, kecmet-d ar site-nneɣ, kecmet-d ar Facebook, atan kulci iban-d dihina, Facebook, www.facebook.com Kabylie News, anda tzemrem ula d kenwi ad d-tinim awal-nwen ɣef wayagi. Ihi, nettkemmil, ma tebɣam, ad wen-id-sɛeddiɣ taɣect nniḍen, ah, da, ur t-id-issawalen akkenni. Oui. Allô? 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 Allô, lɛeslama-k. Assalam ɛlikum. Wa ɛlikum ssalam. Lɛeslama-k, lɛeslama-k, ula d keččini. Amek i tettiliḍ? Nekkini Meǧbur si Montparnasse. Montparnasse, a xuya, lɛeslama-k, ça fait plaisir imi ara k-id-nesla. Voilà. Yesselmak. Wac rakum f Tizi? Aql-aɣ ça va, globalement ça va, d acu, neḍmeɛ plus. Voilà. Alḥemdulillah. Alḥemdulillah. Amek, d acu ara d-tiniḍ? Ssawleɣ-ak kan à propos de Tizi, comment que ça se passe, la JSK. Atan wwiɣ-awen-d les vidéos, twalam, le public yeqqel-d s waṭas, u diɣen le public lɛali, tturebban, ula d wid yessexṣaren ttagaden, walaɣ yeɛni, wala ttagaden ad ḥerrken, axaṭer ma ad ḥerrken, ad asen-fken tiyita wiyaḍ. Donc, wallah, akka i t-id-walaɣ, walaɣ-t-id, Yiwen ubrid ur ẓriɣ ara yiwen, ass-nni ruḥeɣ, lliɣ i le terrain, rrif winna, le corner-nni. Ami sliɣ yiwen uɛeggeḍ, ɛeggḍen ɣef sin waqila dinna, qqaren-d yir awal, ḥebsen-ten, ɛeggḍen fell-asen, dɣa ḥebsen. Donc, le public d lɛali-t, les responsables diɣen d lɛali-ten, atan xeddmen leqdic lɛali, ncallah ad tkemmel akka. L'équipe diɣen atan tettali-d, teǧhed, xas tettbin-d fragile cwiya, mais teǧhed, sɛan diɣen un entraîneur vraiment formidable, yeɛni Franck Dumas yakini, nekk akken t-walaɣ, yettqeṣṣir, yettuqam, mais ixeddem. Voilà. Ah ouais, ouais, c'est un bon travail. Ça fait plaisir, ça fait plaisir. I kečč amek i tettwaliḍ la JSK tura, tineggura-yakini? Ah, tineggura-yakini, je la vois très bien, hein. Wallah. D acu i k-iɛeǧben mliḥ deg-s? Teɛǧeb-iyi l'ambiance. Oui. Autour des supporters. Oui. Les supporters, ça compte beaucoup. Je suis un ancien supporter. Absolument, ouais, ouais, ouais. C'était les années 70, nekkini. Ah oui. 80. Oui, oui. C'est le temps de Goufi, Dali, Derridj. Dali Rachid, Larbès, amek i s-qqaren, Ɛennan, Ɛennan, ad t-yerḥem Rebbi, oui. Allah yerḥmu. Oui, oui. Ah, lɛali-tt l'équipe n zik. C'était l'ancien temps, ouais. Ah, mais ouais, ça va quand même. Cette année, ça va, hein. Ah, c'est, bah, c'est bien. Ouais. Parce qu'il y a, il faut, le match, voilà, le match iḍelli contre le Tadjenant. Il faut renforcer un peu le milieu. Ah oui, hein. Ah, le milieu, le milieu, ixuṣṣ. Le milieu ulac, atan mi ḥebsen Buxencuc, c'est un problème. Exactement. I d acu i twalaḍ i l'affaire-agi n Buxencuc? Nekkini, bon, d'après ce que je l'ai vu dans une vidéo, il a parlé. Oui. D'après lui, il était fautif. Eh, il a reconnu son erreur, oui, absolument. Il a reconnu, donc c'est bon. C'est déjà quelque chose. C'est une bonne chose. Donc, voilà, il faut qu'il se mette dans le groupe, il faut qu'il fasse attention, c'est tout. Absolument. Parce qu'il y a des joueurs, ils se prennent pour des vedettes, alors que dans le football, maintenant, ça a changé, hein. Absolument. C'est plus comme avant, hein. Eh, tura d ixeddamen diɣenni, hein, ttwaxellaṣen un bon prix. C'est le professionnalisme, hein. Absolument. Ah oui. Ah ouais, c'est ça. Eh, تلعب تجيب، ما تلعبش ما تجيبش. Ah oui, oui, absolument. Exactement. Voilà. Eh, netta c'est un bon milieu, il est athlétique diɣenni pour, Exactement. Eh, nekk nniɣ-as kan balak la sanction, amer d lebɣi, lḥemdullah, ɛla kulli ḥal, atan imḍebbren n la JSK nnan-t-id s wudem unṣib, ad d-yuɣal tura, dayen, après akini ileɛben, tura ad d-yuɣal ɛla kulli ḥal, parce que amer uqmen, ɛeṭṭlen, yezmer lḥal ad d-tawi yir awal i la JSK diɣenni. Neɣ d acu i tettwaliḍ? Exact. Exactement. Il faut éviter tout ça. Eh, parce que mulac ad bdun ad heddren anda nniḍen, teẓriḍ amek. Xas netta yesteɛref, netta yehder-d di tilivizyu-nni twalaḍ Algérie One, yenna-d, yesteɛref, mais diɣenni ẓẓay cwiya, tuḥwaǧ-it la JSK lḥaqiqa. La tuḥwaǧ. Exactement, c'est ça. Bon, donc, je voulais seulement parler un peu de la JSK et un peu de Tizi. Tizi Uzzu. Nekkini zedɣeɣ di la Haute-Ville iwsawen zik. Ah, bah. D'origine n At Yanni. Ah, bah, xyar nnas, oui, la Haute-Ville, oui, oui. Eh ben. Nekkini d'origine n At Yanni. Zedɣeɣ di la Haute-Ville. Oui, oui. Je suis un ami de Adghir. Ah oui, la famille Adghir. Rachid. Rachid. Eh ben, xyar nnas, Adghir, justement, la iḍelli i d-yexdem yiwen un message, yenna-yak anda d-yegra Adghir, ur teẓriḍ anda d-yegra, ur t-nwala ara. Nekkini tura aql-i dagi di Fransa, ma ttruḥuɣ de temps en temps, ttwaliɣ tamɣart n yemma. Oui. Mais je le vois, atan toujours di usawen di taddart. Ah oui, hein. Il va bien, ça va. Il va bien. Ça va. Ḥal n ccreɛ. Ḥal n taddart. Oui, oui, oui. Eh ben, ncallah, Ça il te montre pas, il te montre pas. Oui, oui, oui. Nḥemmel-it ad tɣir, lɛeb, nḥemmel, d lɛeb lɛali, yetturebba bien, iwzen mliḥ. Voilà. Ah oui, il est sage. Absolument, absolument. Ncallah, même la JSK ad tesyi, ṣṣḥab-agi imḍebbren-agi n la JSK, imi ad rren lwelha-nsen ɣur-s, balak ad t-ḥwiǧen, l'expérience-agi d lɛali, ça fait que l'école de formation akka ara xedmen akkagi, ad ḥwiǧen lɛebad am wikini. Exactement, ouais. Ah, absolument. Les anciens joueurs, hein. Absolument. Yeah, les anciens joueurs, ils peuvent, surtout, oui, des, oui. Oui. Eh ben, les anciens joueurs, oui. Yella yiwen diɣenni, ur ẓriɣ ara anda d-iṣbeḥ, c'est un grand joueur, un très grand joueur, dɣa, il a le record de l'Algérie, les buts. Baylac, Baylac, anda d-yeggra Baylac, ur neẓri ara. Baylac, Baylac, on l'a perdu depuis longtemps. Voilà, vraiment, c'est un grand joueur, ur ẓriɣ ara amek yiwen am winna iruḥ kan akka, c'est vraiment dommage. Winna cfiɣ-d lweqt-nni, asmi lliɣ dinna, parce que c'est 88, j'ai quitté le, il était malade, je crois. Ah oui, ad t-icfu Rebbi. Il était malade, mais bon. Ur lliɣ ara dinna, mačči din i ttiliɣ. Wallah. Ça de temps en temps, ttwaliɣ tamɣart deg yemma, mais bon, je suis pas tout le temps. Oui, oui, tettruḥuḍ ara daymen. C'est pour ça que j'aime bien m'informer, Tizi, tout ce qui se passe. Oui. Atan xedmeɣ un site internet, ur ẓriɣ ara ma tessneḍ-t neɣ xaṭi. Toutizi.com. Tizi.com, j'ai entendu parler justement, ouais. Voilà. Ussan-agi, wellah, ceɣleɣ d ttawil-agi ajdid. Ttuɣ cwiya lxedma-nni, le site, yella wakini, yella le journal de tizi.com diɣenni. Wakini journal de tizi.com ɣef la JSK, ma d winna toutizi.com, winna ɣef Tizi Uzzu, yeɛni tous les événements, heddreɣ-d ɣef kullec, les annonces, ouais. Voilà. Tout ce qui se passe. Voilà. Tout ce qui se passe. Allez. Parce que j'ai un ami dagi, il m'informe que de temps en temps. Attends, juste à côté de la place de Slimane Azem. Eh ben, très bien. Juste la place Catalogne Escarab. Oui. J'habite à côté de la Leqbayel, ɛla kulli ḥal, que de temps en temps, mais voilà, oui. Dagi, j'aime, mačči am dagi. Les informations n tmurt neɣ ḥaǧa. C'est différent, absolument. D ṣṣeḥ. Wellah, yella yiwen, un ami, niqal nettafeq belli ad d-yessiwel. Taggara yenna-d ɛyiɣ, ad iyi-tsemḥeḍ, balak azekka neɣ slazekka, neɣ ass n lǧemɛa, neɣ ass n ssebt, ad d-yehder. Je suis vraiment très fatigué. Yenna-d ilaq-iyi ad steɛfuɣ. Voilà, c'est fatigant dinna lxedma, ah. Et diɣen, ça travaille dinna. Ça travaille, lxedma, yerna bnadem ali ttimɣur, iɛeggu cwiya. Absolument, absolument. Oui, oui. Il y a l'âge aussi. Non, il y a, oui, il y a l'âge. Absolument. Voilà. Mala, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Merci, merci beaucoup, monsieur Adɣir, yak. C'est monsieur Adɣir, oui, kečč la famille Adɣir. Non, non, c'est un ami, c'est un ami kan, kini Mejbur. Mejbur, a xuya, merci beaucoup d'avoir appelé. Ncallah ad nemlil, ma truḥeḍ ar tmurt, ad k-id-nemlil, ad nqeṣṣer ciṭuḥ yid-k dakini, en live. En live. Muqel kan, bɣiɣ kan ad k-sseqsiɣ. Oui. Tessneḍ la famille Dirac? Anwa? Dirac. Ḥirac. Dirac, Dirac, nutni zedɣen deg marché. Dirac, Dirac, la, ma non, je connais pas, mais tura ma yella teḥwaǧeḍ kac ḥaǧa, siwel-iyi-d mbeɛd, ad syiɣ ad ten-id-xeẓreɣ. Non, non, sseqsaɣ-k-id kan, bark, c'est tout. Non, ur ten-ssineɣ ara, mais certainement sliɣ isem-agi, le nom de famille-agi, mais ur ssineɣ ara kan personnellement quelqu'un. Voilà. Ok, d'accord. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa pour les informations, ɛla kulli ḥal. Ah, bla mzeyya, voilà, c'est mon métier. En même temps, ça m'amuse un petit peu, et je m'investis, je veux apprendre, xas malgré l'âge, ttṣeyyiɣ, j'essaie de me rendre utile diɣen. Il n'y a pas d'âge pour apprendre, il faut toujours apprendre. Tant qu'on vit, on apprend. Absolument. A xuya, tanemmirt-ik ula d kečč. Merci d'avoir appelé, voilà. Allez, Il n'y a pas de souci. Aya, ṣaḥa. Aya, au plaisir, inchallah. Bonne nuit. Ṣaḥa. Bonne nuit, ṣaḥa. À vous de même. Ṣaḥa. Slama. Ih, akka, atan newwi-d awal ɣef ilɛaben iqdimen, gar-asen Adɣiɣ, Adɣiɣ Baylac, Adɣiɣ vraiment, c'est un très bon joueur. Mačči joueur kan d lɛeb, axaṭer nekni zik, mačči kan d lɛeb. C'est un exemple. Nettwali les joueurs, nekni ɣur-neɣ, nettwali-ten, c'est des exemples, xas yeɛni Adɣiɣ ɣelbeɣ-t, yeɛni, mais la génération n Dali Rachid akkit, c'est des exemples. Iɣleb-iyi ciṭuḥ Dali Rachid l'âge, mais c'est un exemple vraiment, d'ailleurs, ad ttsellimeɣ fell-as, mlaleɣ-t-id melmi asmi xedmen ayennat, asmi xedmen, i d-xedmen film-nni ɣef la JSK, i d-yexdem Mass Lɛerbi Crif. Nemlal-it-id, nwala-t dagi, malheureusement, on n'a pas eu l'occasion bac ad nehder yid-s, ad t-id-nesteqsi plus. Mlaleɣ-t-id i ubrid deg Uẓeffun. Dali Rachid, vraiment, nekk il m'a marqué, c'est un grand joueur. Cfiɣ nekni i lweqt-nneɣ, yeɛni, wid d-isellen, imi ahat yettfekkaren akka am nekkini, i lweqt-nneɣ, cfiɣ ma texṣer JSK, ur nettett ara imensi, dayen, kupi akk l'appétit, neqqim arma d azekka-nni, arma d 12, wissen ma nečč kra. Xas nečča kra, kan akken, akka. Tekcem-aɣ JSK, tezdeɣ-aɣ JSK, akka s-yenna winna. Donc, nettɛic d la JSK, xas akken neɣɣar, nettɛic normal, meɛna, akka, la JSK, icebba-d Rebbi, mazal-itt akkenni, les générations i d-yekkren, d acu ur ẓriɣ ara amek i tt-ttɛicen, ayakini. Ihi, tura waqila ur ẓriɣ ara ma d abɛaḍ i d-yessawalen, neɣ ufiɣ-d akkenni un numéro, ulac, xaṭi. Ihi, tura, ma tebɣam, ad neḥbes dakini. Mazal-d 2 ddqayeq. Atan newwi-d ssaɛa, newwi-d ssaɛa i newɛed, ssaɛa n nnuba-yakini. Newwi-d ayen nezmer, ncallah, iɛǧeb-awen, iɛǧeb-awen ayen i d-newwi. Ar zdat, ad naméliorer, bien sûr, tura ad vérifier akkit le son, amek i d-teffeɣ, axaṭer ad teqqim c'est une vidéo disponible sur internet, l'émission akini. Ad teqqim c'est une vidéo, ad vérifier le son, ad essayer ad améliorer le son. Voilà, atan yessawal-d wid d-yessawalen. Allô? A Bala, ɛeslama-k. Mazal. Mazal, ad k-id-rreɣ, ma tebɣiḍ ad d-ternuḍ kra. Semmeḥ-iyi kan. Semmeḥ-iyi kan. Ay kan ad d-iffeɣ ṣṣut. D acu i d-tenniḍ? D acu i d-tenniḍ? Tgerrez ar tina Lmedya, ixeddmen seksu-nni, la, c'est un plaisir, hein. Oui. Ah, la, très, très bien. Eh ben, très bien. Voilà. Ouais. D acu tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ? Tura kan lɣaci, tura mi ara fiqen lɣaci ur ḥebbsen ara. Mazal, ɛla kulli ḥal, tura i bdiɣ leqdic-akini. Ar zdat, ncallah, ad d-iffeɣ. Ur ẓriɣ ara, tesliḍ-d ayen d-nehder akkit, umbeɛd. Amek, ṣṣut yetteffeɣ-d mliḥ, ça va? Ṣṣut yeffeɣ-d bien, y a pas de problème. Eh ben, xlaṣ, ihi. Tant mieux, meqqar ad ǧǧeɣ système-agi akken conscient akkit, la conception dakini. Ciṭuḥ, xaṭer tura twalaḍ lɣaci msakit d ixeddamen, llan wid yegganen ciṭuḥ. Lukan ad tt-id-tuxreḍ ciṭuḥ, akken xas ar 8, akken. Oui, oui, akken ara nexdem. Surtout berra, nekkni dakini, ma tenniḍ 9 n yiḍ, ça veut dire 10 n yiḍ anda nniḍen. Donc ilaq ad tt-id-rreɣ balak ɣef 6 n tmeddit. Ɣef 6 n tmeddit neɣ ɣef 7 n tmeddit. Akken, ǧwahi n 7, ǧwahi n 7 tgerrez. Voilà, ncallah ad tt-nxeddem akka ɣef 7 n tmeddit, azekka ad d-annonsiɣ, ad as-iniɣ ad tt-nxeddem ɣef 7 n tmeddit, ad d-nsawi akken arma d 8. Voilà. Eh ben, tanemmirt-ik, merci beaucoup imi d-tekkiḍ yid-neɣ. Ncallah ad d-tekkiḍ yid-neɣ, ad d-nuɣal ad nehder ɣef leɛwayed, ɣef yisefra, ɣef les proverbes, akkit, ma tzemreḍ ad d-tekkiḍ yid-neɣ, ma d abina. Ncallah. Ncallah. Eh ben, tanemmirt-ik, ad d-nemlil xir lehna, ncallah. Ncallah, et bonne nuit. Ṣaḥa, bonne nuit. Aya. Iḍ yelhan, tirga lɛali. Ṣaḥa, beslama. Ihi akka, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-akini, aql-aɣ en direct seg Tizi Uzzu. Ar zdat, mazal ad d-nuɣal ar unat, numéro-wat-akini, ma tebɣam ad ten-tnotim, bac ad d-tekkim. Voilà, ad wen-iniɣ, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwiyin yesriden nniḍen ar zdat, ma yebɣa Rebbi, ar tura.